alliance along kachetong ke tangka maha arong aji aphan kali bonta khai longri ke jok nangjia bahasi eme thanga tangka garu anam chipidun si nang ki dun bosi hawara chethan pon dunti West Karbi Anglong ki parlo MSC constituency se ke pangbong pen constituency pho ki parlo Dwaramlang Chingthong Amri Socheng lapen Hamren arat do an pangrum pe voter list along 300 arlo pangrum pe lapesira kharunen kepra bangthom kepra isi phaide na bangsong bong pen polling station kadu kawi long kharisira chok kepra pho along sidami APHC alliance party aphansi vote ekta idunji aphan chisi wenti Langsung si kedam tanjang ni phai chok siar ni Hamren rong supia long APHC alliance pen ki thudun Bikram Hanse pan MLA ang hoi kitang dun long je pan ador ki so bot ki dun je pan rong atong anu aratum amithang gari lapen gari motor anam chipisi kilometer thom kep lik kep ka hello pen nang chitong dun si aning arong chipi pen aning pathedun Nitum Bikram Hanse aphan ke kropen ki pahai dunji puke tangka maha arong aji aphan kali on article 244 ke long vek ji aphan anpar da khai long ri lapen adu ahoy arwara ki sumpen ki pachok thekabang phu pharmancy chingrum dun long le pata ka chipi ji aphan ke kar benglo autonomous council lo sik schedule aron teng pen andin pi ke thom andeng so isi pen aron simarang la sita piniani tuleram rong hang Lingkan kerek home, si amang hoy ini dia penta, alang li long li aron kasimar dia bang tek tidak. Kali makaran, nasi itu power wangot te airline itu power wangot pedang te, ini tu long li apata agon tin kacipi yang handa me, ram hok aron simar pen, pata rong asal kacipi kaparon dia pen itu claim pon dia tu. Koi kade, landa kalilang, ini tu non agon tin da hidup kelak usumarang se, lapen kawedet dia tu masih. Lapen itu lo kita kere BAM ke pas tentang dulu kita itu han third grade, fourth grade awalnya awasai nanti pe. Lasi nilai tu pulo, nilai tu dah alliance party pen, nilai tu masar jai kathar, lapen dah amri alesi pen, rong khang pada gostin ini, lapen hala pokajan man rotoning kier ke hai, bang tri tu mesti hala assembly long dulu produk deh. Hala third grade, fourth grade, awalnya awasai, tapi biji aja kong. Hal Guwahati Himandasa bisa sama ke ponder. That council of Jawan to see adon tin target program orang wasa kipi handun claim konko. BJP along ki RSS Hindutwa Bajrang Dal Dokor Kapen atum nangkacari ajoksi ke AC kicari aja kongdo an dispute konten pangsam sampidan. Delhi Diskur Hitu Triple Engine pu BJP kicari chejengtron ningkan kreke thom chari det non puta Article 244A1 thekthia jok ning kache theka vacancy Caesars mate kisi arjona long adol ki soboten parliament bon ekta slogan ki ha se Hamren rong supia long par omplup anpe Socheng MSC constituency arlo kado kavi polling station long click cap ang bongta APHC alliance mate Bikram Hanse pansi ki phai vekcha phan APHC la pen congress along claims si patung pen chichak ponsi ing samjin pen mai pachitya Pinia Mayalong MLA candidate Bikram Hanse aphan kang thum karnia Mayalong Jen Singh Teron APHC pangrom chun bang Kursing Timung Tennyson Timung Chesterfield Crow atum chutongdu ni rapu kang tibji aphan ripak pen isi dolo lasi none phong ke mi rapu mate BJP aphan lakha haro isira krehini amri STLAC pen ki in tipetsi angkura phelong helang FC pape rempo puta hawara pen chethan pinti Kami dia korting je, anda ni suruh pada lo. Ini labangso boot kapangrum mate boot kerek, labangso amai bangai kapodusi lo. Ini tu India Airlines, APHC lapen Kongres itu kedamtang tarik isiben, ini tarik proxian lah homosti po public meeting bangkai itu patang pamil. Lalong po damel itu rana kumangkat itu asuri mulut kiawan. Ini bajong damel suri kep dokai arah itu kachetong pon kita botor dore kini dia jahat kini ini ulang kita me onggung mulut kini kachetong pon lo. Nasib ni dong kini bangke rada pan kar benglong rada pan bacini itu bangke
haroi sirak rehini amri LAC pen bangke dak bangke rat kangwai lapen alliance party lo APHLC Congress pen kachetong dun mili phanamar lo asila bang suang hoi bangke non tarik sirkep ong dung awut pen litum raratul tipon ko usi angke mangai kwan. News Report KTV News.